Dobra nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 27 rozdział. Jezus wydany Piłatowi. A w czas rano wleźli we rada wszyscy arcykapłani i starsi ludu przeciw Jezusowi, co by go uśmiercić. I kej go swiązali, odkludzili i wydali go Ponckiemu Piłatowi, prefektowi. Koniec Judasza. Tedy kej ujrzał Judosz, co go oszydził, co boł, łosądzon żałował, dął nazo 30 szczybnioków arcykapłanom i starszym. I godął, zgrzeszył żech, kejżech oszydził niewinno krew. Nale oni rzekli, co nos to? Ty ujrzysz. A kej ciepnął szczybnioki we chromie, łodlos i kej poszł, powiesił się. A arcykapłani kej wzięli szczybnioki powiedzieli, nie śmi się ciepnąć ich do świętego skorbca, skuli tego, co je to zapłata za krew. A kej wleźli we rada, kupili za nie pole od kachlorza na grab dla cudzoków. Bez to zamianowali to pole jako pole od krwie i je tak aże do dzisiaj. Tedy zbyło się, co było powiedziane od proroka Jeremiasza, co godął. I wzięli 30 szczybnioków za zapłata, co był otaksowan od izraelskich synów. I dali je na pole od kachlorza, jako kozą mipon. Jezus przed Piłatem. A Jezus stał przed prefektem i zapytał go prefekt, co godął. Ty jeżeś żydowski król? A Jezus rzekł mu, ty godosz. A kej był obskarżony od arcykapłanów i starszych, nic nie odpowiedział. Tedy godał mu Piłat. Nie słyszysz, jako wiela cię obskarżają? I nie odpowiedział mu ani jednego słowa. Tak iże fest dziwował się prefekt. Jezus odciepany od swojej nacyje. A na fajer załobyć prefekt boł puszczał ludowi jednego hereszczanta, co chcieli. A mieli tedy chyrskiego hereszczanta, którego mianowali Barabosz. Toż kej oni byli się zebrali, rzekł im Piłat. Którego chcecie, co bych wum puścił? Barabosza albo Jezusa, co je mianowany pomazaniec? Toć wiedział, co skuli zowiści go byli wydali. A kej on siedział na trybunie, posłała ku niemu baba od niego i go dała. Nie miej nic do tego sprawiedliwego, skiż tego, co cierpiała, żech dzisiaj we śniku skuli niego. A arcykapłani i starsi przegodali tłumowi, co by prosił o Barabosza, co by Jezusa stracić. A we odpowiedzeniu prefekt rzekł im, kogo ze onych dwóch chcecie, co bych wam puścił? A oni powiedzieli, Barabosza. Godo im Piłat, toż co zrobia ze Jezusem, co je mianowany pomazaniec? Godają mu wszyscy, ukrzyżować! A prefekt rzekł, co złego zrobił? Oni bardziej ryczeli i godali, ukrzyżować! A kej Piłat ujrzał, co to nic nie dowo, a je jeszcze godniejszo z buszka, wziął woda, umył ręce przed tłumem i godął. Nie ma żech winny krwię od tego sprawiedliwego, to wasza rzecz. A we odpowiedzeniu całki lud rzekł, jego krew na nos i na nasze bajtle. Tedy puścił im Barabosza, a kej ubatował Jezusa, wydał go na ukrzyżowanie. Król obśmiewany. Tedy wojoki od prefekta, kej wzięli Jezusa do pretorium, sebrali kole niego całko kohorta. A kej go seblekli, oblekli go we szkarłatowy mantel. A kej splitli korona ze różdzia, wrazili na jego głowa i trzcina we jego prawica. A kej padli na kolachy przed nim, obśmiali go i go dali, być rod żydowski królu. A kej nań forskali, wzięli trzcina i prali go po jego głowie. A kej go obśmiali, seblekli go ze mantla i oblikli go we jego szaty i odkludzili onego na ukrzyżowanie. Jezus na Golgocie. A kej wychodzili, znodli człowieka ze Cyryny łomianie Szymon. Onego przymusili, co by niósł jego krzyż. A kej przyszli na plac, co je mianowany Golgota, na który go dają plac od trupiego łba, dali mu pić winny łocet ze żółcią. Ale kej spróbował, nie chciał pić. Ukrzyżowanie.
A kej go ukrzyżowali, potajlowali jego szaty bez ciepanie losów. Co by zbyło się, co było powiedziane od proroka. Potajlowali dlosia moje szaty i na obleczenie moje ciepli los. A kej siedli, wachowali go hań. I dali nadełonego gowa obskarżenie jego, kaj szrajbli. On je Jezus, żydowski król. Tedy było ukrzyżowanych z nim dwóch Barabów, jeden ze prawej zajty, a drugi ze lewej zajty. Łopśmianie ukrzyżowanego. A ci, co przechodzili hań, bluźnili go i kiwali swoimi gowami. I go dali. Ty, co bulisz chrom i we 3 dnie wystawiosz go, uretuj się, jeśli jeżeś Boży Syn. Zlej ze krzyża. I tak też arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi, łopśmiewali się i go dali. Inkrzych retował, a siebie uretować nie może. Jeśli je król od Izraela, a i zlezie teroski ze krzyża, a domy mu wiara. Dufo w Bogu, a go teroski uretuje, jeśli chce go, co rzekł, jeżech Boży Syn. Tak też i Baraby, co byli z nim ukrzyżowani, łobarczali go. Śmierć Jezusa. A od 6 godziny stała się cima na całej ziemi, aże do 9 godziny. A o 9 godzinie ryknął Jezus na fol i godął: Eli, Eli, lama sabachthani. To je: Boże mój, czemu żeś mnie ostawił? A jedni ze tych, co hań stali, kej to usłyszeli, rzekli: on Eliasza woło. I łoros podleciał jeden ze łonych, wziął szwam, nafolował ją winnym łoctem i kej wraził na trzcina, dał mu, co by pił. A inksi go dali: dej pokój, zobaczymy, jeśli przyjdzie Eliasz, co go uretuje. A Jezus zaś ryknął na fol i oddał ducha. I atoli sztora od chromu rozdarła się na dwoje ze wierchu aże do dołu i ziemia zacytrowała się, a skały się rozpraskły. I graby też łodewrziły się i wiele ciałów od świętych, co byli usnyli, łocuciło się. A kej wyszli ze grabów po jego powstaniu ze umrzonych, weszli do świętego miasta i byli pokozani wielu. A setnik i ci, co ze łonym byli, wachowali Jezusa, kej ujrzeli tąpnięcie na ziemi i to, co się było stało, zlękli się fest i go dali: isto on był Boży Syn. A było hań wiela babów, co filowały ze dalsza i były szły za Jezusem od Galileje i sługowały mu. Pośród łonych była Maryjo Magdalejna i Maryjo, muter od Jakoba i od Józefa, jako też Maryjo, muter od Zebedeuszowych synów. Pogrzeb od Jezusa. A kej przyszł wieczór, przylos bogaty człowiek ze Arymatyje łomianie Józef, co też był uczniem od Jezusa. A kej on przyszł do Piłata, prosił go o ciało od Jezusa. Tedy Piłat kozał, co by dać ciało. A kej Józef wziął ciało, owinął je we czysto płachta i położył go we swoim nowym grabie, co był wyrąbał we skole. A kej zakulał srogi kamień ku wchodowi od grabu odlos. A była hań Maryjo Magdalejna i inkszo Maryjo, co siedziała naprociw od grabu. Wachtyrze przy grabie. A na drugi dzień, co je po dniu rychtowanio, wzięli się arcykapłani i faryzeusze u Piłata i go dali: Panie, wspomnieli my se, i że ten uwodzacz rzekł, kej jeszcze żoł, po 3 dniach postana. Beztuż kosz obwarować grab, aże do 3 dnia, co by snać, kej przyjdą jego uczniowie bez noc, nie ukradli go i nie powiedzieli ludowi, co postał ze umrzonych. I będzie ostatnio łoszyda gorszą od pierwszej. Rzekł im Piłat: na, waha, idźcie i obwarujcie, jako poradzicie. A kej poszli, obwarowali grab i obsztymplowali kamień, a dali waha.